Molweni, mandithathe lithuba ndibulise ke kunebali nje ndifuna ukwabelana nabo bonke abantu bazawuthi baphulaphule le vidiyo khona ukuze bakhuthazeke. Ngelinye ilanga kuthiwa kwakukhona ukumkani kunye nephakathi lakhe wayelithanda kakhulu elo phakathi. Ukumkani wavuka ekuseni ngelo langa elola ke isabile yakhe. Ekuloleni kwakhe isabile yakhe le sabile yakhe yayibukhali kakhulu intlangothi mbini. Eyilola ke echophile ke apha esitulweni sakhe iphakathi elo lakhe alithandayo lalihleli kunye naye. Ekuloleni kwakhe isabile yakhe yaphuncuka ukumkani yayohlaba phezu komnwe wakhe enyaweni waqhawuka umnwe wawaphaya. Lavakala iphakathi lesithi, kumkani konke kusebenzela ukulunga. Kumkani yamenza umsindo le nto, walithabatha iphakathi elo wabiza amanye amaphakathi laze lathatyathwa iphakathi lajulelwa entolongweni. Ekujulelweni kwalo entolongweni iphakathi lahlala phaya entolongweni likhathazekile. Kodwa ke lalibonakalisa ukungazisoli ngento eliyithethileyo iphakathi elo. Kumkani ngelinye ilanga wavuka ekuseni ehamba ke esithi uyozingela kunye namanye amaphakathi. Wahamba nyhani eyozingela namanye amaphakathi. Ufika ehlathini besazingela ukumkani wabona inyamakazi, wayileqa ukumkani le nyamakazi engayeki ukuyileqa, eyincekelele ethe chu ukuleqana nayo le nyamakazi, engayiyeki. Abanye ke babe beleqisa ezinye inyamakazi kwelinye icala. Ukumkani ekuyileqeni kwakhe uye hambela kakhulu ukungena phakathi ehlathini. Uthe wawufika phakathi ehlathini endaweni emnyama wathi hayi uyayincama le nyamakazi, wajonga phantsi ukumkani ediniwe. Esajonge phantsi njalo wathi xa esithi phapha ephakamisa intloko yakhe sele exhagiwe ngamadoda anxibe iimpahla ezingaqhelekanga, abantu angabaqhelanga abangathethi nelwimi lakhe alithethayo. Ambamba ke la madoda amkhonkxa ahamba naye ayongena naye phakathi enzonzobileni yehlathi. Athi awufika khona afika ukumkani ambophelele. Ekumbopheleleni kwabo avakale ethethana odwa. Azisa ke kuye ke izinto ukumkani, amthambisa enza yonke into. Kwafumaniseka uba ukumkani lona ubanjiwe. Aba bantu bebekade bedinga i-human sacrifice. That means ukutsho oko bebedinga idini elingumntu elizawuthi lixhelwe phaya ehlathini. Ukumkani bathi besambambile njalo wasondela ke lowo uhlabayo idini elo. Xa esondela ezama ukumjongajonga wafika ezinyaweni zakhe ukumkani enomnwe ongekhoyo. Wavakala esithi makumiwe, sele kuculwa ingoma ihlangene ukuba ezawuxhela idini. Wathi makumiwe, makungabisaculwa kwamiwa nyhani. Ekumiweni kwakhona wavakala esithi lona asikwazi ukumsebenzisa lo mntu lona ngoba sidinga idini lomntu opheleleyo, hayi umntu ongaphelelanga. Lo mntu lona ungumntu oshotayo akaphelelanga. Ngoba kwafumaniseka uba ukumkani umnwe wakhe uqhawukile. Waba kanti ngaloo ndlela leyo ukumkani uyakhululwa ukuba makahambe. Baqhubeka bona bezingela. Xa ebuya wathi mayikhutshwe laa ndoda entolongweni. Yakhutshwa ke laa ndoda entolongweni. Wabuya wayibiza ibizela kuye wathi kuye, heyi eneneni konke kusebenzela ukulunga. Le ndoda yava loo mazwi. Wachaza ke ukumkani into eyenzekileyo ukuba usindile, besele banjiwe bezawubulawa. Watsho ke wathi namhlanje isifundo sam ndisifumene ukuba konke kusebenzela ukulunga kwabo bamthandayo. Then le ndoda watsho ukumkani, khawutsho ke sithini esakho isifundo njengoba usentolongweni. Wathi hayi eneneni konke kusebenzela ukulunga. Khumbula kumkani ukuba ibindingekho lapha entolongweni nam ngendihambile kunye nawe ndayozingela, nam